mapurasi swona. Musa, mi tshembisile. Ni lava mi wu endla namuntlha. Vusiku lebyi. Farani swiviri, farani Leswi vulaka swa hinkwawo mati lama ka mudawa ma bole hinkwamo ku bole Richard ku bola mhana kona hinkwaswo swi borini swilo leswiwani. Hlula swilo namuntlha. Xitori xa misava hi lexi xi nghenile giyani giyani. Xitori xa misava magaza xi nghene giyani. Mani, yimela n'wina ku ri mi katekisa leswi swakudya hi xikhongelo. Ah, Dudu swi lo yini n'wananga? Wa swi vona ku a hi helelangi. U kwini Khensani kwala? Ni swi vona kahle ku ri Khensani lowu a nga kona kwala. Kambe sweswo a swi vuli ku ri ndlava ku hala. Ndlala yi kona, la ku dya. Iwe ni kuita zvohamba hamba mani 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 Eh, n'wana u gayi asi xi nga xo ri n'wana wa musizana a kuyi at this late u kwihi u kwihi Khensani he hayi hello oh, man hey tutu hey man dozama nthu iko yaka voice mail Le ku zameni na mehe. Hey, come in. Yi pfariwile foni ya yena. A wu ti vona nthu a wu ti vona Khensani Khensani mani. Ah, ah, eh, eh, eh? A nga vuyanga? We Hlengani. Eh, Sibari. Hlengani, u tshamile kwala mba nyof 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 u le ku dyeni. A ri kwini n'wana loko mi chayisa le ensin'wini? A ri kona na? A ri kona. Mi n'wi vonile, mi n'wi siye kwihi? Swa boha wa ha ri kona kwale. Vavanuna va tiko leri ni kombela ku mi huma la mutini famba mi ya lava ntukulu wa mehe famba mi ya lava ntukulu wa mehe Spartana nga basiwi mi lomu la Ehe, ta famba na Hlengani, ya n'wi lava? Nkosi kamba ni ka madayina ku vuyela ntukulu wa mehe. Wena, u ku n'wana wa mina. U kwi? U gayi Khensani mani u gayi Khensani wo mutsumba gayi i gayi ka kamara ya N'wana vo n'wina n'wina. Hongonyi ya n'wina loko yi lahlekile mi ta yi lava la ka baloyi. Hongo hongonyi yi tshama la. We Tsakani. Tsakani. Miyeta ximakwana lexi xa nuna wa wena. Ku ri hi ku a yi kona ndlela yin'wana ya ku mi fika tanihi vanhu lavakulukumba hi tshama hansi hi vulavula. Naswona yini leswi endlaka ku ri mi hleketa ku ri n'wana U wa n'wina u kona. U ve Ya, n'wina. ya, ene u mutukana wa baloyi. Ro pfana nṋe na iwe ḓe. Ṋamusi u khou ntshandula u ḓo ḓisola wa ḓi. Eh? U ḓo ḓisola mutukana uyu. A tisola yini? U ḓo ḓisola. A tisola. I ngati laha i ta xungeta xungeta na mfanelo wa mina. Wa swi twa mntaka? Eh? A hi na gengenyana liya n'wina leyi xavisaka xikampani swikampani leswi swa n'wina swo bola. U dzula vhaḓuluni ndi nnḓu i tshi. Eh? I nnḓu leyi. Oh. I dzulu leyi. Vulavula u tlamba xo lexi mani. Xiklape xo lexi. Matlapa mani? Matlapa mani? Matlapa mani? Matlapa mani? Mo va na yini? Mo va na yini? A tlamba xo lexi. Mo va na yini? Mani. Tshikana. Tshika this poor people. Fambani, fambani. Hambi ho va khuwa mara hina. Aye. Ma swi vona na vanhu va Aye. hi Hu, hu, hu. Va ra makoti. Va ra makoti. Va va hi tshikile. A se tshama hlangana cheesecake yo tika somfe. Eh, eh. Ku kahle. A wu cukumeta nti. Tshama wo cheesecake yo tika so wena. Leswi fanele ku ri leswo dya magaku hala makaya ya ntegwinyana. Ah, sese. Mara yima sese hi ku byela ni. Laha nga kona sweswi kwana munhu na wun'we a nga ta ku twa hambi wo huwelela kanje. Minjhani sesi? Lumanyana wena na ta minjhani ta wena. Sesi. Hi gwinyeza. A hi bi one one. A hi bi one one. Yima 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 yimanyana. Yima. Yima tala tala ta vulavula ku yima yima tala la. A yi pfumeleli ku ri hi mu khumba munhu loyi. Mina tshika swa milawu wena mani. Ranga mu ba roko ma tshika swa milawu. Wanuna wena mani. Kahle kahle la ne. A ri ngo tendeliwa na mukwama muthu. Ranga mukwama ri mathadani ro fa. Ni khou humbula nga ini tsini. Ni songo humbula nga zwa nga ri khuni ma. So pfa ma. Ṱoḓa ni ambe mama. Ai bi one one. No. A xikarhi ka vanhu hinkwavo la Giyani. Xigevenga lexi xa sukela n'wana wa mina Khensani ku tshikiwa timpofana tidakwa hinkwavo vanhu lava teka n'wana wa mehe kasi ku endle njhani na ku cince yini la Giyani yi fambile Giyani hinkwayo yi famba yi kha yi lava yi lava yi lava a yi n'wi kumi a yi n'wi kumi Khensani Giyani leyi i ntsongo. Ta kumeka ta nkuma sister. Ku na munhu. Ku na munhu. Hlangana. Oh. Famba mi ya pfuna. Kumxani yena. Ima. Ku na munhu kwala. Ima. Kumxani yena. Xewana. Mfu. Polisi u tini na timhaka to biha. Mi ta mi khomela ku va ni fike hi nkarhi lowani. Tanihi ndyangu u kona loyi mu n'wi ehleketelaka leswaku a nga va a tlhakise Khensani kumbe ku n'wi khuda. Hayi man. Bona hi bava yendla ntirho wa wena ni ri ntirho wa wena i ku kuma Khensani. Hlekane wa n'wi tshika a heta ku vulavula ka. U ri yini ku khuda khuda yini? Mi swi tiva kahle ku loko munhu a tlhakisiwile xikongomelo i ku ri a khudiwa hikuva ntsumbu wa yena u ya kombiwa hi n'wina. Xana ntsena u nga byelaka swona sweswo? Bona bona bona. Yendla ntirho wa wena yi nga kuma Khensani. Okay, a ri pfani. Nga va ndo tenda nṋe thi. Ra isa phanḓa ra u vhadza uḽa musidzana. Vha ḓo ita mini nga riṋe? Unga phangi kwala, u phangela. Mina Ungu. Yena wena. Hi nga yi kuma. Va ta hi nyika mfu. Kona mali. Svara nkeli. Vandzeni. Khensani wa ha lulamile. Hayi svara nkeli. Swi tshame kahle. Loko swi ri tano, hi lo muholo wa n'wina. Ni byeleni. Swilo swi vula yini? Oh, Grootman, a yaleyo a makotika mani. Swi vula ku timhaka hinkwato ti tshamisekile. Kwa madzolonga. Kwa madzolonga. Tshamisekile hinkwako. Yingisani laha. Na siku na rin'we mi ni sendela timeseji hi tindzimi ni nga ti twisiki manitwa. Na a ri khou livhuwa, ri khou livhuwa nkena. Mali leyi he yi te kahle mani. La swi na swigangu a swi rila leyi. Swi ku mina a ni beji mani. Khale munhu a nga beji. Yo yo yo. A yi chonile Grootman, a mi yi pfuxini mani. Swi nga sala. Ka vanhu lama hehe. Swi lava mi siya lawu ri pfulekile hi awara ya 5. Ku ri ni ta kuma Khensani ni ta n'wi pfuna mu n'wi siya a ri 1 maniti. Se meya V, meya V, swi vula ku hi loko se hi hetile a ni tleki mhaka ya hina na n'wina so. Mi ta tirha endlani ku ri Khensani a va a ri kahle awara ya 5 kuma ku pfulekile. Ka mhaka ya kahle ne. A Khensani hlayiseke ngopfu. Na siku na yinene yi nge n'wi phatsami. Plus hina hina hi rhayela team moyo hina. A va ca hina. Se leswi n'wina mo ka mi nga hluvulanga tipijama buti musa. A ni ntirhweni namuntlha. Ya. Ma tiphina n'wana wa tirha. Mina mina loko se ni ta tirha buti ne mi ta swi vona mani na ta ku ni tshama tafuleni ra mehe ra xitulu xa mavhilwa. A ni vekela na nenge henhla ka tafula minkarhi wa kona na ta dya live mi ta swi twisisa. Mani Ah, Arinze. mi ta swi vona. We swa ku dya life swa ha ri kule ngopfu na we n'wananga. Swa we i ku u dya tibuku. Tibuku hi to fanela ku ti dya swinene. Swilo yini nga ku a wu tsakangi i mani a nga ku tekela ntsako lowu? Eish mani, a ni tsakangi impela. Swilo yini? Ma tiva ni le ku vileleni timhaka ta loyiwani Khensani. Hi ku ku hava munhu loyi a swi tivaka phela sweswi ku yi le kwini. Ene nkarhi se wu le ku fambeni. Eish, ni hleketa leswaku hi fanekele ni Khensani a hatla a kumiwa. Phela Giyani rough. Swirhandzavutani leswi mi swi vonaka laha swa tiyindlu yindlu. Hleketa ku a ni swi tivi sweswo ka muzeni. Hleketa ku lo tshama la nwana loko endleni ka nchumu. Right vavanuna, ni khensa ku tinyiketa ka n'wina, ni khensa ku va mi ri kona laha. Lexi nga sala sweswi ni lava leswaku hi nghena switandi leswi hinkwaswo. Hi lava muti hi muti, hi nghena nhova leyi hinkwayo ni le magoveni na ntshava leya Mangombe hi fanele hi nghena hi ta lava Khensani, hi ta ze hi nkuma. Swa twisiseka vavanuna? Hi fanele hi secha Giyani leyi hinkwayo. Na tindhawu leti nga tumbeleka hi fanele hi fika ka tona. A ni ma xi tiva xitukulwana xa mina lexa Mpama Khensani? U fanele a kumeka. Na matiko ya laha hi nga akisana na wona la ka Ngove, hi ma ka Makoxa, ka Siyandhani, ka Maswangani, na vona hi fanele hi va tivisa va hi lavisa. A na ha twana vavanuna? Johnny, wa swi tiva xiyimo lexiya xi nga laha mutini laya swi nge kotakali ku ri ku nghena loyi ku huma loyi ku nghena loyi ku huma loyi. Hi fanele hi kuma ndhawu laha hi nga ta hlanganela kona vavanuna. Hi nga hlanganela kwihi? A u nga wari, ni lunghisini already. Ni vulavule na Ngamu le kaya le, hi ta sukela tavern. A phela Khensani hi fanele hi n'wi kuma mani. Mbilu ya mina phela ya vava mfo. Wa swi twisisa? Ma swi tiva vavanuna ku ri ha sukela kwihi? Ha sukela tavern a ni ri? Hayi wena endli leswi. A yi ta swi tivela kwini? A yi ta swi tivela kwini? No, no, a ti a ti a ti ku amba ngori musadzi wanga ndi zwiḓivha zwori mulandu wanga arali nṋe ndi si ite zwa zwikolodo ra ḓovha ri Pitori ri songo ḓa na ṅwana fhano. Richard, tshika ku tiputapita kwala. Tshika ku tipitapita u kha u tipitapita ni lava nuna wa mina sweswi. No, ndi mulandu wanga mani. Richard, ni No, ni man, langutisi mina. tshike, man. Ni langutisa wena Ndi mulandu- ndi mulandu wanga mani. Ndi mulandu wanga. Why ro ḓa Giyani mara? Why ro ḓa Giyani? Mudzimu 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 ngabe u tshi vhuisa ṅwananga. Ai. A ni ta ku a na ku byela ku ri ni kote ku ku mi lunghisela ku ri mi ya kota ku burisana na va le ka MLFM ka 3263 hi mhaka leyi. Tiyisile vukosi vanhu lava va lava ku hi bayizisa, va lava ku hi dlayela n'wana, va lava ku hi bayizisa. Ni tivi ku ri ku cince kwini kwala, kambe wena vukosi u yi pfune ngopfu. Ya ku khensa ku endlela hinkwaswo leswi u endlele swona. A ni tivi ku ri ni ku khensa njhani. U yi tiyisile, u ni ku khensa ngopfu vukosi. Oh, vukosi, inkomu. Inkomu vukosi. Oh, inkomu vukosi, vukosi. Oh. Loko wo fambisa tsalwa leri na leyi, ha, hi nga va emahlweni. Hi nga ta kombisa onge hi na ro tsalwa rin'wana. Futhi loko vo tekela tsalwa ra hina or endlo ra hina, ha, nandzu yi nga hela yi nga yanga ehubyeni. Hey, vuya. Hi le ku tirheni laha. Ka swi. Ta ni khomela tiyiselani. Ntirho wena na wu vona kambe mbilu ya mina yi kona laniwani. Swilo swi le ku tikeni, tiyiselani. Swi le ku tikeni. Mhaka leyo tlhakisiwa ka Khensani leyiwani loko ni yi hleketa na vurhonga byi kumi. Wa tiva loko u nga vuyi na yena ni na ku byela mbilu ya mina yi hlahlekela kunene yi va swiphisana. Na swi twisisa leswi u vula swona. Wa swi tiva nkarhi hinkwayo loko hi ri na kwetlembetana a ni swi koti na ku dya. U tiva na matimba ni hava. Tiyiselani. Lowa munhu sweswi ni nga kwala. And lexi ni vavisaka ngopfu hi ku ku hava lexi ni nga ta xi endla. Na n'wi rhandza Khensani. Swinene. A ni tshama ni rhandza munhu hi ndlela leyi ni n'wi rhandzaka hi yona. Vayingiseri va hina tanihiloko ni mi tshembisile hi ta va hi ri na bulu ro hlawuleka ni vatswari va Khensani Mudau loyi a nga tlhakisiwa. Tanihi mutswari na swi tiva ku i mhaka yo vava ngopfu leswi va nga pfumela ku ta va ta endla swona. Hambiswiritano va ta va ri na hina moyeni ku nga ri khale. Swi tano muhaxi, hi mi tivisile hi leswi hi nga ta vulavula hi swona eka nhlikani wa namuntlha. Mhaka yikulu leyi hi nga ta vulavula hi yona i mhaka ya ku tlhakisiwa ka Khensani Mudau. I n'wana wa n'wamabindzu wa ndhuma Richard Mudau. Maphorisa va byele vateki va hina va swiyenge swa mahungu leswaku Khensani Mudau u tlhakisiwile. Movha wa yena wu kumekile epurasini ra tibanana ra Tiakeni kambe a ku tekiwanga nchumu. Leswi nga endla leswaku loko va burisana na vateki va hina va mahungu va tshembisisana leswaku swi vula leswaku xikongomelonkulu i ku tlhakisiwa ka yena Khensani. Hi ndlela yaleyo vayingiseri hi kombela ku loyi a nga ni vuxokoxoko bya ku tlhakisiwa ka Khensani hi nomo lowu hundzisela vuxokoxoko byebyo emaphoriseni. Hi ta endla tani hi ku tirhisa nongonoko wa hina laha hi vonaka leswaku hi vekela xifaniso xa Khensani Mudau eka swiyenge swa hina swa vuhlanganisi hi hi kombela ku vayingiseri leswaku hangalasani xifaniso xexo mi hi pfuna leswaku hi kuma n'wana loyi a nga tlhakisiwa ku nga Sweswo swi endla ku na xiyenge xa hina xa open line hi ta va hi nga ri na xona namuntlha. Hi ta tirhisa nkarhi wa open line ku va hi hangalasa hungu ehansi ka hashtag leyi nge hashtag vuyisani Khensani. Thousand munhu 100 block ni range bad va munhu ri to yipsana 100 stina mfethu u ta yi veka laha u lava n'wana wa yena swo boha a yi humesa swi nge tsana na ku byela mina lexi va ta endla njhani ne loko yi khome 100,000 wena u ga 50 na mina sala na 50 ivi hi vhaya hi hambana swa tiko leriwa okay okay u ri zwitisani no no wena zwi ita u thoma nini zwithu eish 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 nhloko ya wena yi tele magwinya na vito nga gwinya mani olovisa miehleketo ya wena mani vona loko hi kumisa sweswo a ni a n'wi fonela luya hi n'wi byela ku ri okay tana na mali ndhawini ya so na so na so ivi a fika a yi veka laya ivi ya yi teka hi vuya hi tlhe dlaya n'wana wa yena hi vhaya a nge yi kumi okay ani vukosi yini ri dlani nga no rivali vukosi wena rivali vukosi wena vukosi xi nge xi nge tsandzeki ku nghena enhan'wini ya yena luya a tshame na macheleni ma yena yena hi vhana ma thousand 50 50 50 50 50 50 50 50 50 Helele, helele. Bra Rich, mon humesa? No. Lava fresh air la. Don't get ideas. Na ha gela ndo yi vona fala ne. Ko Bra Rich swa ni vava Bra Rich. Ni twa nga ku swa ni khumba ku ri nga ku ni ve ni xandla ka ku yiviwa ka Khensani. Bra Rich, na mi byela hi ta n'wi kuma Khensani. Ni twa nga ku a ni mi pfunangi la kaya. Na u khamba swifio hezwi no. Eh? U vula yini? No twa ku ri va na hlambana hi mhani a nge va sirheni. Khensani ta n'wi kuma. And hi ta n'wi kuma Bra Rich na mi tshembisa. Mara ne ku hangwa zwo ri nṋe a thi musadzi a thi ri. U songo mbudza dzi promise dzo raloho ende u sa ḓo deliver ha fhethu. Eh? Ah, Giyani i ntsongo Bra Rich. Ni tiva tiva vanhu. Hi ta n'wi kuma nga hi ta n'wi kuma nga vileli. Giyani yintsongo yintsongo u ta mi kuma kwina? Eh? It's either u khou mu ḓisa hafhanoni or you get out. You get out. Mari, hi sobra. Famba. Ah. Ho. Giyani yintsongo. Famba. Xitori xa misava magaza xi nghenile giya.